Tá súlagan go tuaireadh sé sásail, híomhnas agus ábhar machnamh na gach éine a cítheige. Bhailm 100 míle fáile chu roimh an so go dtí láthair an so a gCúil a gur an ócáid speisialta seo. Nochta an mór bhaisiú an Peidhleacáin bhíontí í iarlathe an so a gCúil. Tá me gobar an tugra seo le breis agus séhí an nuas. Agus tá feasach teanga gan áras an na háchtach sa fleanáil teanga. Agus an nóir sin há leis an mór bhaisiú seo nach an éireachtach an cultúr há go lárnach an sahaing a músgraí a roiint leis an ciad glúin eile agus le go chéine hagan isteach sa fróiste agus a hagan tríd an strád bhailinn sa gCúil. So yeah, the hosig an tugra seo timpeall breis sé bhíohin hánig an smaoinemh chum go chóirdaigh mór bhaisiú dhéanamh agus níor bh éigean níos fearr chun cóir áilteúigh ná an eiliontóir a hénig a bin duine ó riordan. A ghfuil mór chuid cín diantaige timpeall na háiseach ach go háir mo chráma. So de mig anna chuid smaoinemh isteach san tugra seo a hénig, mar bhí orm cóirla áilte ó muintear híinge sin muintear an Suibhneach Meann a hénig ó a héníon mánaí ach go háir mar in Geralt. Tá sé breis is dahad bliain ag múna an so a gCúil. Bhuaigh sé lán dúisina lena chuid Peidhleaca ag an racht. Ó tá náthas orm. Níor cheapas go dá lách sé riamh, agus tá méidir dul i gríanacht agus cheapas ná tá lách sé dá riamh. Agus tá sé tuilte go maithaige. Mar do chomhraigh sé le go chéine. Agus ní ginn sé riamh dealú idir éon daoine copas táchtach nó ná raibh bhí seán chun cainte leat. Is úntaach an Peidhleaca go dtugad cuireadh an mural áling seo do bháin mo cheann athair a cheola. I'm absolutely áthasach, mar bhí gach éine brodúil agus gárach. Like bhí smaoinemh nach mór an trua é nach bhfuil Betsy na híán sa mar pell mór mantín agus bhí si anna brodúil of her athair agus yeah, so it's a day to remember not only an Suibhneach Meann ach ma athair Peidhleaca agus mantín Betsy agus gach éine, but a lovely day. Amachchan so big plec a churaing a bhalla agus an plec sin big an dhán a hénig agus big cód QR in the bheith a hiile óla seán le nasc marjouler an Suibhneach Meann. So ha man has the mé an lá haar bar a bhag níos fearr na mar cheapas grinach ach an cúise sin na 10 hol pobl winter gCúil agus mar dúirt na leanaí scoile iad hénig híidir dúr dochtreise. Na ceoltóirí, Fláin, tá lóte gom hena féin, na muoinethirí, údarás an plantangan, marcéire, gach éinge sa pobl, caitham rá. So ní ting bheith níos mó sásta na martháin agus háin se go léir le chéile go glóir buochas smór le dtí.